Hello. Nan zate nan kut nem ka lo kai. Zumtu u le nau kan zaten kanmah le umnak hmun ah, a semremnak hmun ah, kawhhran ah kan tlu lut ih, lungawi bawm khon caan lo len nubu pawl in ih sumpai hawlnak ih vok maw, caw maw an thahmi maw, sang maw an zuarmi maw, pakhatkhat an zuarmi pawl a man an khon caan lawngah kan inn an ra thleng ṭheu. A si lo le khon kawhhran building thuhla ah, biakinn remṭhatnak ah maw, thil pakhatkhat tiamkam thuhla ah maw, cuvek ruang lawngah kan kawhhran upa pawl in kan inn an ra thleng ṭheu a si ahcun, ziangtinso kawhhran ih tlulut, kawhhran sungtel an te le fa pawl hi Pathian thu ah, Thlarau thu ah kan ṭhansoh thei ding? Sum le pai kan khon caan le sum le pai thuhla ahcun kan pan aw ih kan pal aw ṭheu ih, Pathian thu pakhat lawng rori kengin kan kawhhran sungtel pawl inn hi kan pal dah maw, hruaitu pawl hin? Cuvek kan pal dah lo a si ahcun kawhhran ih kan tlulut te hi kan hrangah hin ziangso thil umtu dan si ding? An ṭhathnempi kem? Lo leng kan hrangah thlarau lam thazaang thar kan ngahnak ding lamzin hi a um maw? Hruaitu pawl le kan kawhhran upa pawl in teh an kawhhran sungtel pawl biakinn thleng dah lo, thleng peih dah lo, mizuva pawl hi in siherh lo saw si ding? Ruat ding tampi um in ka thei. Khami kha cu kan thu ding a si lo ih, tuizan ahcun fala le tlangval thu tawite in hlawm a si la. A zo cio khal fala le tlangval kan si ahcu kan leng u maw, kan val u maw si ta len ngaizawn kan nei ṭheu. Nupi pasal ding ih duhmi, hrilmi tla kan nei ṭheu. Asinain caan rei lo tiah kan ṭhen aw sal ṭheu. A dang kan hawl sal, kan ṭhen aw sal lala ṭheu. Kumkhua in aw, san cem tiangin, tarkun tiangin nang thawn kan kop aw ding tiah kan von ti ih kan duhdawt aw em em ih, asinain kan ṭhen aw sal lala thotho. Khami kha ziang ruangah saw ti ahcu nupi pasal nei man taktak loin ngaizawn hi kan nei ṭheu ih, nupi pasal ding ih duhmi kan nei ih, kan ret ih, ṭhate ih kilkhawi kan tum ṭheu ih, cuih ruangah a si. Cuih ruangah nupi pasal kan neih man taktak hlanah hi cun ngaizawn hnget ngai le duhdawtmi taktak nei ding hin kanmah ah hin man lonak tampi hi a um ve. Cuih ruangah nupi pasal kan neih man taktak hlanah hi cun ngaizawn ti vek tla hi neih hnuai hni lem lo hi a fihlim bik. Ṭhen awk hniai hniai, thinnatnak le thinlung kekkuainak tla hi a mal. Cuih ruangah nupi pasal kan neih man ngaingai hlanah hi cun fala tlangval ngaizawn, tlangval maw, fala maw, kan ret hnuai hni duh lo kei uh, a hnok men. A net tiangin zohman in duhdawt ih rinum tak um theitu khal an um cuang lo. A semrem dan ih zirin nupi maw, pasal maw in neihsan men ṭheu. Cuih ruangah, tu cun ka man, kan semrem a si ahcun khua ka tlung in pasal nupi ka nei thei kan ti cin lo ah hi cun fala tlangval hi kan ret duh lo kei uh. Kan thinlung a nam lak men, kan thinlung kekkuai caan a tam lak men. Kan man taktak nupi pasal neih kan man ṭhepṭhep hnu ah hin nupi ding pasal ding duhdawtmi taktak thawn fala le tlangval ngaizawnnak lamzin kan zawh hi a va fihlim zik ve.